Asithepeni, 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 asithepeni ngane zakwethu laphana. Mama lapho, mama lapho, mama lapho, mama lapho, mama lapho. Faka mo, mzala wami, faka mo. Give me, give me, give me, give me, give me, give me, give me amagazi, give me amagazi, give me amagazi. Faka mo, faka mo, faka mo, faka mo. Makhanyile lapho, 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 makhanyile lapho. Yabonga mzala wami, bonga mzala wami. Asikhuphukeni bafethu laphana, asikhuphukeni. Okay, my nurse, ngicela uvule i-mic yakho lapho, mama. Ngicela uvule i-mic yakho lapho. Siyagifta manje phela, bayagifta manje omzala bami laphana. Asithepeni nescreen, ngane zakwethu. Ngabe sekuba mama kuyiphanel. Ngize ku-general, mzala. Mamwelase lapho. Ngaphandle kwa-general bomzala bami, nali mama. Ngaphandle lapha kwa-general. Nanti mama, nali mama, nali mama, nali mama. Thabiso lapho masukutshela mzala ikhamera yakho isime kanjani lapha, ngisaboni kahle lapho. Gift lapho. 2%, nali mama. Thabiso lapho, nali mama. Yabhekisisa ugeneral. Athi abakubangisa lapho general, nali mama lezi laphana. Ngabe wenza kanjani mzala wami laphana? Into yakhona, into yakhona, into yakhona, into yakhona. Wosobona, wosobuka, wosobu. Uthi usayomjekisina, ngane zakwethu. Hamba kahle mzala wami, yomjekisina lapho. Hola inhlanhla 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 lapho. Give me more, mzala wami. Give me more, mzala wami. Give me. Give me, mzala wami. Faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo. Faka mo, mzala wami. Yabonga mzala wami lapho. Faka mo. Faka mo lapho, hola inhlanhla. General, hamba kahle mzala wami. Kuyalunga lapho. Uthi nje nix, bamba la. Bamba la, uthi nje kwagoge zona. Uthi nje andizi. Uthi nje andizi, mzala wami. Hayi, ngifakele omunye moderators. Asithipheni screen, sigifteni umzala bafowethu. Sinethemba lapho, sinethemba lapho, sinethemba lapho, sinethemba lapho, sinethemba lapho, sinethemba lapho, sinethemba lapho. Sinethemba lapho. Yabonga mzala wami lapho. Faka mo, mzala wami, mahle lapho, mahle lapho. Vula lapha ikhamera. We mahle. Yebo, sawona. Vula ikhamera yakho lapho, mzala wami. Bachazele mzala wami ukuthi ubani wabani sokunendawo. Oh, nguHlengi wakaKhumalo, ngihlala eDurban. Ngize kugeneral. Okay, ngaphandle kwa-general lapha labo mzala bami, ngabe ubani othi alithathe imama lapha? Ngaphandle kwa-general othi alithathe imama laphana. I-2% bomzala, i-2%, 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 i-2%. I-2% bomzala lapho. Bathi abakubangisi general. Nali mama lize kuwe laphana. Ugeneral wamazaphinki laphana bafowethu. Othi nje uze kuwe laphana umama lapha. Wasobona, wasobuka, wasobona, uthi uyamthatha, ngane zakwethu. Hayibo, yayinhle into yengane laphana. Yayinhle into yengane laphana bafowethu, okhongra bafowethu ezansi. Okhongra bafowethu ezansi laphana. Nginikezele okhongra bafowethu ezansi lapha. Ungabi nomona lapha ezansi, nginikezele okhongra bafowethu ezansi, okhongra bafowethu ezansi, okhongra bafowethu ezansi. Hlala kanjalo kwemahle, hlala kanjalo mahle, ngiyeza kuwe mama, hlala kanjalo. Okhongra bafowethu ezansi. Sibabongiseni, ngane zakwethu, yayinhle into yengane. Ha, suka passage ungayitini. Lalela ke mahle. Hamba lapha kwi-profile general. Ungene phakathi, ungene ama messages, umshiyele inamba yakho. Maye u2 wafake onke u2 lawo manamba lapha. Njengamanje sakulindile lapha. Asiyindawo lapha ungakazi ungene kwi-profile. Bese ke general uyangiconfirmela ukuthi yonke into isiqondile, mzala wami lapha. Bese ke thina sithepha iscreen, thina abanye siyagifta, siyathepha, siyagifta lapha. Siyathepha, siyagifta bafowethu, 100K, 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 100K. Asithepeni ngaza kwethu, asithepeni ngaza kwethu, asithepeni, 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 asithepeni. Asithephe, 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 asithephe. Asithepheni kanza kwethu phana, sigifteni umzala. Asithepheni. Asigifteni umzala lapho. Asithepheni kanza kwethu, asithepheni kanza kwethu, asithepheni kanza kwethu, asithepheni kanza kwethu. Uthi kulungile mzala wami, siyabonga mzala wami lapho. Niphathane kahle bafowethu laphana, siyabonga laphana bafowethu, siyabonga kakhulu. Siphathane kahle bafowethu, ungabuyi nizocomplain ukuthi ubuze abantu bani ngiphatha kabi. Phathane kahle ngane zakwethu. Siyabonga ngane zakwethu. Bese thina abanye futhi siyathepha, siyagifta ngoba vele sisingile. Thina abanye siyathepha, siyagifta ngoba vele sisingile bafowethu. Akulahlwa mbeleko ngakufela ngane zakwethu, nakwe kusengalunga. Yebo khona usingile sakunuka. Cela ngicosele iphalele ngane zakwethu laphana, hola inhlanhla lapho, sinethemba lapho mzala wami. Hola inhlanhla lapho, hola inhlanhla lapho, hola inhlanhla lapho, hola inhlanhla lapho, sinethemba mzala wami, faka mo lapho mzala wami. Give me. Passage uzohluya mzala wami masukuhlupha lapho. Uzophaphama kuma comment manje. Ngoba ngichaza ukuthi asiye etiyeni. Ayikho into esiyi-check-ayo la kuma-profile. AJ Sithole, zichaze mzala wami ukuthi ubani wakwabani. Awu, welcome lo akasithole ohlale eWitbank eMpumalanga. Sawubona mphathi. Usingile mzala wami, siyabonga lapho mzala. Usingile lapho mzala wami. Kusingile mphathi. Okay mzala, ngicela ufase mic yakho bese uhlala phansi. Letswe. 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 We mama lapho. We mama lapho. Wavela wavala mic yakhe laphana. Letswe. Hayi. Ngeke phela. Uzobuya we passage masu serious ngoba phela ngikhuza ngento eyodwa. Shuthi awufuni ungilalela. Gcane ngifake enye injongo lapha. Uma ngithi bafana siye etiyeni, asiye etiyeni. Nozipho. Lokho nje bafethu angifuni sikunegotiate ukuya etiyeni, asiye etiyeni, siyahlala la kuyiphanela senze ilutho. Kusho mina or kusho wena ukuthi ufuna ukuya etiyeni ngoba ufuna ukucheck someone osuke ezokukhetha. Hayi ukuthi uyazenzela. The locomotive neo lapho mzala wami, faka mo. Vula ikhamera mzala wami lapho. Sawubona mzala. Yebo mzala, kunjani lapho? Ngiyaphila, njani mzala wami? Wethabiso lapho. Thabiso mzala wami, uzophaphama kuma comment lapho. Zichaze mzala wami ukuthi ubani wakabani, so ubunendawo. Neo lapho, neo lapho, neo lapho, neo lapho, neo lapho. Ethekwini, mzala wami. Makhilomitha. Chaza mzala wami. Sam Daniels, Durban mzala wami. Oh, Durban mzala, ayusingile mzala. Hey, kabi mzala. Okay mzala, mhlala kanjalo. Makhilomitha, sakuzophuma wena mzala. Yabona ngoba lokhu uyetiye nje, sakuzophuma wena. Phumzile lapha. Phumzile lapho, vula ikhamera mzala wami. Vula ikhamera mzala wami. Asithepeni escreen bafowethu. Mara ngifuna ukungena. Athi sikusendele ikhamera. Hayi, ngithumele. Bafowethu awunayo mama, siyabonga. Ngicela uphinde ubuye futhi. Asithepeni screen laphana. Ngaza kwathi asithepeni screen laphana. Asithepeni screen laphana, sigifteni umzala bafowethu. Asithepeni screen, sigifteni umzala nganza kwethu laphana. Ama ice cream nganza kwathi amile. Ngathi sizophinde futhi sime kancane sithi ukufaka ama ice cream laphana, sithi ukufaka laphana ama ice cream. Sizophinde sithi ukuma kancane futhi sithi ukufaka ama ice cream lapha. Nabo iphanel bafowethu, siyakhona ukugift umzala laphana. No, sisawubona. No, kusasawubona. Ngicela ngifanele omunye we-directors laphana. Siyagifta bafethu kwiphaneli. Nakuma-comment siyagifta, kuma-comment siyathepha futhi. Asithepeni screen nganza kwethu, asithepeni screen nganza kwethu, asithepeni screen nganza kwethu, asithepeni screen laphana, asithepeni, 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 asithepeni. Siyathepha, siyagifta, siyathepha, siyagifta. Nozipho, boy mom lapho, faka mo mzala wami. Faka mo mzala wami, faka mo, give me, faka mo, give me, faka mo, give me, faka mo, give me, faka mo. Sinethemba lapho, sinethemba lapho, sinethemba lapho. Sinethemba lapho. Sinethemba lapho bafowethu. Sinethemba lapho mzala wami. Sinethemba, hola inhlanhla, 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 hola inhlanhla. Hola inhlanhla lapho. Nozipho lapho. Hayibo, ngingena kanjani lana mina? Machukutu, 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 machukutu. Ngikhipheni nje sayibuthi ungena kanjani la. Khipheni wa-directors. Asithepeni screen nganza ukuthi, asithepeni screen nganza ukuthi, asithepeni screen, asithepeni, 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 asithepeni. Asithepeni esigift bafowethu. Asithepeni isigift. Mantombazane requestani. We mantombazane requestani lapha. Mantombazane requestani lapho bafowethu. We mantombazane requestani kanza kwethu lapho. Silindeni nina sipho kuhle sawubona. Sipho kuhle sawubona. Sawubona futhi. Yebo ngicela uvule ikhamera yakho lapho sikubone. Nomko? Vula ikhamera yakho lapho sikubone. Isipoki. Chaza udaba lakho mama uthi ubani wakabani usuka kumnendawo. Sinethemba lapho, sinethemba lapho mzala wami. Faka mo, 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 faka mo. Wesipho kuhle. Asithepeni screen ngazo thepeni sigifteni. Asithepeni screen sigifteni bafowethu laphana nengifakele intombazana laphana. Asithepeni screen laphana bafowethu sigifteni. Asithepeni screen ngazo ukuthi sigifteni laphana sifakeni ama ice cream ngazo ukuthi sifakeni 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 sifakeni. Mantombazana requestani phela futhi laphana. Mantombazana requestani kanza kwethu. Requestani kanza kwethu lapho. Asithepeni screen kanza kwethu laphana sigifteni. Asithepeni screen sigifteni kanza kwethu asithepeni screen sigifteni lapha. Asithepeni screen sigifteni kanza kwethu asithepeni screen sigifteni lapha nokubonga. Nokubonga lapha. Nokubonga lapho. Asithepeni screen kanza ukuthi sigifteni umzala, asithepeni sigifteni ama ice cream bafowethu. Ama ice cream kanza ukuthi asemile. Amile ama ice cream kanza ukuthi nokubonga. Ngifakeleni ngaza ukuthi ngifakeleni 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 ngifakeleni. Ngashukudu lapho, ngashukudu lapho mzala wami. Faka mo mzala wami. Faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo mzala wami. Ngiyabonga mzala wami lapho. Ngiyabonga amatshukudu lapho. Ngiyabonga amatshukudu lapho. Matshukudu lapho, matshukudu lapho, matshukudu lapho. Faka mo mzala wami. Give me, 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 give me mzala wami. Sele kancane ngaza kodwa lapha sakuzolunga. Sele nje kancane ngaza kodwa lapha sakuzolunga. Nakubonga lapho. Wena kubonga lapho. Cani ngikhiphele nokubonga bafowethu uyangizwa nje uvale imic ngamabomu. Asithepeni screen kanza kwethu lapha sigifteni umzala ama ice cream kanza kwethu. Ngikhipheni nokubonga ubebuyile ekuqaleni wafika wathula. Ngikhipheni. Ngifakeleni ngenza ukuthi ama ice cream lapho bese ngifake intombazane eyodwa. Ngifakelele ama ice cream lapha ngenza ukuthi bese ngifakele intombazane eyodwa lapha. Nompumelelo. Nompumelelo lapho. Asithepeni screen nganza kwethu, asithepeni phela screen sekusimile screen akusathepha lapha bafowethu. Anisathephi nganza kwethu lapha screen, nompumelelo lapho. Nompumelelo. Nompumelelo. Cela ngifake ijongo elilodwa lapha bafowethu. Ngifakeleni ijongo lapha elilodwa. Cela ngifake ijongo elilodwa lapha nganza kwethu. AJ Sithole. Sipho Myali. Hayibo. Ah, Sisipho Myali. oh no. Sisipho Myali. Retumetsi lapho, retumetsi lapho, retumetsi lapho, retumetsi lapho, retumetsi lapho mama. Retumetsi lapho mzala wami. 2% lapho mzala kuvele wena mzala ngavela isivalo lapho. Jinso. We Jinso. Jinso. Yebo, yebo. Retumetsi, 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 retumetsi. Uvula ikhamera mzala wami. 2%. Masuke ethini mzala. Fungiwe. Jinso, Le camera yami angazi kwenzakalani. Open the camera brother. Yeah. Chaza ukuthi ubani wabantu kunendawo. Ah, ngicane ngisuka eDurban. Usingile mzana. Ya, usingile. Okay. Vala imic yakho bese ningifakela elinye ijongo enye intombazana phana. AJ Sithole asiye etiyeni. AJ Sithole asiye etiyeni. Ehlohonolo. Hello buti. Ndichaze mzala wami ukuthi ubani okwabani. I'm Lehlohonolo from Bloemfontein, and I'm single and Ngakho searching. mzala. Yes, buti. Vala imic yakho ke bese ningifakela intombazana ethi mantombazana requestan, mantombazana requestan lapho, mantombazana requestan lapho. Requestan, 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 requestan. Requestan mantombazana lapho. Thi ngibo. Mina mi kanjani na? Requestan lapho bomama. Indaba imbi kangaka le camera. Mantombazana requestan lapho. Ngifuna intombazana ayijonge, ngifuna intombazana ayijonge. Ngifakeleni nganza kwethu, ngifakeleni nganza kwethu, ngifakeleni, ngifakeleni ama-ice cream lapho. Ngifakeleni nganza kwethu. Ngifakeleni nganza kwethu, hhayi, ngifakeleni, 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 ngifakeleni. Ngifakeleni nganza kwethu, ngifakeleni, ngifakeleni bafuthu, ngifakeleni, ngifakeleni, ngifakeleni. Thephani iscreen bafethu ngifakele ama-ice cream. 4.1 manje bafowethu, kusele kancane nganza kwethu, kusele nje kancane nganza kwethu laphana. Kusele nje only 900 ice creams bafethu laphana, 900 nje osele. Alicia, Yebo, ninjani? Sikhona vula ikhamera mama lapha. Yho, Asithepeni escreen nganza ukuthi sigiftele umzana ama ice cream, asithepeni escreen sigiftele nganza kwethu. Siyathepha siyagifta bafuthi lapha. Cela ichaze mama ukuthi ubani wabantu so kunendawo. Sinathemba lapha, sinathemba lapha, sinathemba lapha. Sinathemba lapho ngani. Nguthuli Amo. ngwakamfana. Ngise-MP. Ngabe usingile mama? Ngisingile. Okay mama. Ngabe uze kuba kwipanel na amajongo lapha nasingile. Ngise ku-2%. Majukutu, majukutu, majukutu. Phandle kwa 2% lapha lapho mzala wami ngicela nisho ukuthi ubani ongathatha leli mama leli ngaphandle lapha kwa 2%. Othi usifonele imama lapha ngaphandle kwa 2% lapha bafowethu. Othi nje ngayithathela imama lapha ngaphandle kwa 2% lapha bafowethu. Jesu, nyakaza lapha. Nali mama. Athi abakubangisi 2% nali mama lizolo ngabe uyasmasha noma uyaphasa lapha. Ngabe uyasmasha mzala wami. Uthi nje nix. Uthi nje nix kwagogo ezolo sebalekile bafowethu lapha namhlanje phana sebalekile. Asifane ama ice cream kanza kwethu. Asifakeni ama ice cream kanza kwethu laphana. Asifakeni kanza kwethu, asifakeni kanza kwethu, asifakeni kanza kwethu, asifakeni kanza kwethu, asifakeni, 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 asifakeni. Nanas ngendlela embi ngayo. Ngifakeleni kanza kwethu laphana ama ice cream phela. Kanza kwethu. Kahleni, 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 kahleni. Amile manje ama ice cream laphana, amile ama ice cream kanza kwethu. Sweetness. Thulani lapho mzala wami, thulani lapho. Faka mo mzala wami, faka mo, give me. Faka mo magasi, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo. Sweetness. Boy mom lapho. Go deeper mzala wami. Sweetness. Sweetness. Hola inhlanhla. Faka mo mzala wami, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo. Ngeke bafuthi mkhipheni sweetness, ngeke ngimemeze kasikhombisa. Ngeke ngimemeze kaningi phela. Khipheni lapha sweetness ngifake omunye nganza kwethu. Magcwa. Ubani lona umzala wami ogiftayo laphana? Bani loyana? Bani loyana nganza kwethu? Asithepeni screen nganza kwethu laphana. Asithepeni screen, awa ngisambonanga bafowethu ogiftayo. Asithepeni screen kanza kwethu laphana, asithepeni screen kanza kwethu, asithepeni, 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 asithepeni. Mantombazane, requestani phela lapha. Lehlohonolo vala imic. Ah, jika sovala imic. User. Jika sovala imic lapha sizokhokhomelana uyakhwehlela lapha sizomsolwa ngathi uyakhwehlela lapha vala imic. User. Hayi, khipheni user ngathi uzosi-answer ama-calls lapha. Ngifakelele omunye moderators, ngifakelele omunye. Sizwe umsolo lapha ngathi uyakhwehlela lapha umsolo manje. Ngifakeleni ngane zakwethu, ngifakeleni phela ngane zakwethu laphana. Ngifakeleni ngane zakwethu. Ngifakeleni, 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 ngifakeleni. Ngifakeleni, ngifakeleni ngane zakwethu ama-ice cream, ama-ice cream ngane zakwethu. Ama-ice cream laphana. Wemoni. Moni. Neth, unethi, unathi, nathi. Ngabe unathi ngabe ubani shem. Nathi lapha. Ama-ice cream ngane zakwethu. Ama-ice cream ngane zakwethu laphana sithephe ne-screen phela bafowethu. Nathi. Wenathi. Ngifakelele bafowethu laphana. Ah, boy mom lapho mzala wami. Faka mom mzala wami. Faka mom mzala wami. Asithepeni screen ngane zakwethu sigiftheni umzala ama-ice cream bafowethu. Sifana ama-ice cream ngane zakwethu laphana. Kusele kancane ngane zakwethu laphana. Kusele nje kancane laphana. Asifakeni bafowethu, asifakeni more, asifakeni more ice cream bafowethu. Asifakeni more ice cream bafowethu laphana. Sithepeni le screen ngane zakwethu. Hlaliseka lehlohono laphana, fanele kuvele ubuso bakho lapha, hlaliseka laphana kuvele wena. Makalu. We Makalu. Makalu. Yebo. Vula ikhamera yakho mama. All right. Asithepeni screen ngane zakwethu, asithepeni screen ngane zakwethu sifake nama ice cream. Asithepeni screen sifake ama ice cream bafowethu laphana. Asithepeni screen sifake ama ice cream. Asithepeni sifake ama ice cream bafowethu. Boy mom lapha mzala mfaka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo. Ngipheni bafowethu ama ice cream laphana, ngipheni ngane zakwethu, ngipheni, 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 ngipheni bafowethu. Ngipheni ama ice cream lapho ngane zakwethu. Mbuzozo lapha. Sihle lapha, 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 sihle lapha. Faka mo mzala wami, faka mo, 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 faka mo. Sihle lapho, sihle, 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 sihle. Abomzozo. Hello. Vula ikhamera lapho sikubone. Oh, yeah, black. Oh, yebo. Zichaze ukuthi ubani wakabani so kunendawo. Asibe sithephe screen thina abanye sifake kanjaneni. Sithephe screen bafowethu sibe sifaka ama ice cream laphana. Asithepeni screen bafowethu laphana. We Amzozo silinde wena lapho. Vula imic, hola inhlanhla lapho, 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 hola inhlanhla lapho. Vula umbhobho bakithi. Vula umbhobho uyichaze. Yebo Nkosi yami. Silindile Sibiya. Yebo, Silindile Sibiya. KwaNongoma. Ngiyabonga ama-comment bafowethu, ngiyabonga ama-comment laphana. Sithepheni ke bafowethu sifama ice cream. Ngawavula ama-comment laphana bengakagift, bengakathethi. Usingile mami. Silindile Sibiya KwaNongoma ngize ngo the location. Ngaphandle kwa locomotive bafowethu laphana ngicela ukubona othi ngihamba nemama laphana. Ngaphandle kwalaphana kwa locomotive bafowethu ngicela ukubona ithuba zeni laphana othi ngathatha imama lapha. Bathi abakubangisi locomotive nali imama liziko laphana ngabe wenza njani abamzala wami. Wesizobona uthi nje nix. Uthi nje kwagoga ezola. Mfakeleni omunye bafowethu laphana. Hola inhlanhla lapho, hola inhlanhla lapho, hola inhlanhla lapho. Faka mo mzala wami. Mzala wami fresh lapho. Faka mo, faka mo, faka mo, faka mo. Give me mzala wami, kusele kancane mzala wami laphana. Give me sihle. Give me Sihle, give me Sihle. Fakamo, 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 fakamo. Sekuyalunga bafowethu laphana kuma ice cream. Sekuyalunga nganza kwethu. Asiqedele nge-life goal laphana. Ufaka amantombazane. Ushintshe nami. Nokusilapho. Asifake ama ice cream bafowethu. Nokusi. Asifane ama ice cream kanza kwethu. Nakho-ke majukudu. Faka mzala wami, give me. Siyabonga lapho mzala wami. Yabonga majukudu. Mamba jani bani. Eish, wasithe. Sichaze nokuthi ubana kwabani so kunendawo. Noxolo wakaMadondo from Germiston. Hey bye lapho ngeRose siyabonga mzala wami. Ngabe usingile nokusi? Yes, ngisingile. Ngabe usekuba wepanel namajongo. 2%. Ngaphandle kwa 2% apho mzala wami nali mama. Ngaphandle kwa 2% nali mama. Hlokonolo bathi abakubangisi 2% nali mama. Wosobona wosobamba la. Bamba la uthi nje kwagoga ezona. Khipheleni bafuna ngifakele omunye. Sashoda kancane bafethu laphana. Shoda kancane nje kanza kwethu laphana. Shoda nje kancane laphana. Ngifakele ngaza kwethu sithepeni screen lapho hola inhlanhla lapho mzala wami. Faka more thembeka lapho. Hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla mzala wami. Faka more. Go deeper lapho. Sihle lapho, sihle lapho, sihle lapho, sihle lapho, sihle lapho, sihle lapho, sihle lapho. Thembeka. Bafowethu kusele nje laphana only bani only 500, only 400 and something bafowethu laphana. Thembeka lapho. Wethembeka. Thembeko. Asithepeni screen kanza wathi laphana scripteni umzala. Thabisi. Akusaveli wena mzala lapha sekuvela izikhwama laphana. Akusaveli wena mzala lapha sekuvela izikhwama lapha. Asithepeni screen kanza wathi sifake ama ice cream laphana sekuyalunga sofaka amantombazana masiphuma la. Masiqede ngale life goal sifaka amantombazane laphana. Siphesh. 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 Sekuvela wena mzala sekuvela izikhwama la. Wesiphesh. Siphesh. Bafowethu asifane ama ice cream. Bafowethu asifane ama ice cream laphana kushoda kancane. Siyathepha, siyagift, siyathepha, siyagift, siyathepha, siyagift. Cela ngikhiphelele usiphesh ningifakele omunye bafowethu. Mantombazana requestani sekusele kancane laphana. Mantombazana requestani laphana bafowethu. Asambe boy mama, sambe boy mama, sambe boy mama, sambe boy mama. Faka mo, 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 faka mo hola inhlanhla. Faka mo mzala wami, faka mo, faka mo, faka mo, faka mo. Kusele nje bafowethu kancane laphana ukuthi silunge lapha. Sine sawubona. Sine sawubona. Sanibona. Yebo mama ngicela uyichaze ukuthi ubani wabani suka kunendawo. Nenhlanhla Majole, Adams eThekwini. Ngabe usingeli? Yebo. Ngabe uzeba wepanel? Ze ku 2%. Ngaphandle kwa 2% bomzala bami nali mama. Lilanga lishonile lilanga lishonile ilanga inkomfasiwe. Hlokonolo nali mama. Lilanga lishonile inkomfasiwe. 2% nali mama lizikuwe lipha bathi lapha nabaphazamisa. Uthi usawumjekisina bafowethu laphana. Hamba umjekisina jongo lami bese ube neverdict. Leso sitshele ukuthi uhambe kanjani lapha. Asithepeni bafowethu sigiftele kuzovulwa ama comment. Asiqedele live goal lapha futhi kuzovulwa ama comment. Hamba msheka 2%. Hamba mcheka 2% lapha. Boy mom, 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 boy mom. Faka mo, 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 faka mo. Yabo kamsala wami lapho, msala faka mo, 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 faka mo. Kodipha lapho msala wami, faka mo. Uthi uyamthatha nganza kwethu. Awu suka madoda. Buka ke 2% laphana bafowethu. Buka ke 2%. Buka laphana sine. Shona kwi profile yakhe. Umshila amanamba akho 02. Makhona ya-WhatsApp umnikeze neyama-calls zoyi-2 wifi zowu-2 mama laphana iy'nombolo zakho. Thina abanye bafowethu siyathepha i-screen nakwi-panel siyathepha siyagifta futhi. Bese uyaconfirma lapha 2% ukuthi sekulungile lapho uyathola amanamba lapho. Siyabonga laphana nganza kwethu laphana. Okhongra bafowethu ama-comment, okhongra, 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 okhongra. Okhongra nganza kwethu. Okhongra ama-comment, okhongra ama-comment, okhongra ama-comment. Uthi umthathile nganza kwethu laphana. Kuyalunga lapho 2%. Uthi kuyalunga nganza kwethu. Mshayeni phansi laphana le mama lakhe. Niphathana kahle bafowethu nikhanda ingane niqamba umusa. Okay. Siyabonga nganza kwethu. Asithepeni iscreen laphana bafowethu sigifteni umzala. Asithepeni iscreen laphana bafowethu sigifteni umzala bafowethu. Asithepeni iscreen sigifteni umzala bafowethu laphana bese ngigcwalisela ipanel nganza kwethu. Bese ngigcwalisela ipanel laphana nganza kwethu. Tapira. Tapira. Anele wabantu. Ye vula ikhamera bo Tapira. We anele wabantu. Ye we Tapira lapha. Uphiwe from Cape Town. We Tapira lapha. Yebo mzala. Vela phela. Ya. Zichaze ke manje ukuthi ubani wabantu sobune ndawo. Ah, uTapira Cape Town. Isibongo uZikhali. Uzikhali mzala wami, vala imic yakho usingile ngisho. Yeah, ngisingile ukufa baba. Okay, sula ikhamera yakho ngoba usuvala imic uhlale phansi. We Lindo. Lindo. We Lindo. Hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla, hola inhlanhla lapho, Matilda lapho. We Lindo. Osibangela umsindo lo. Bafowethu, before siqhubeke nomsebenzi ngicela siqedele le life goal la sekusele kancane. Asiqedele le life goal le iyaphela manje siqede bafowethu bese ke kungena amantombazane. Asiqedele le life goal le bafowethu. Siqedeni, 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 siqedeni bafowethu. Sishawa isikhathi lapha kwi life goal. Isikhathi siyahamba bafowethu lapha kwi life goal. Isikhathi ngenza ukuthi siyahamba lapha. Isikhathi siyahamba lapha. Sibusisiwe, Nqobe, Pet. Vulana ama-mic amakhamereni lapho. Zichaze Pet ukuthi ubani wabani sobune ndawo. Sanibona. Yebo mzala. Ndlovukazi lapho, Ndlovukazi lapho. Ngila eThekwini. eThekwini usingene mzala ubani isibongo? Mjoli ngisingile lokwa ngempela. Okay mzala vale imic yakho uhlale phansi. Sibusisiwe Mncube, vula ikhamera. Asigifthele mafutha ama ice cream kushoda kancane lapha nanganza kwethu kushoda kancane. Zichaze abo sibusisiwe ukuthi ubani wakabani sobune ndawo. Ngisibusisiwe wakaMncube ngila eSekhunda. Usingile. Ngabe usekuba kwipanel na amajoni awasingile. Ngabe usekuba kwipanel. Ngizokuhlokonona. Ehlohonolo ngaphandle kwehlohonolo laphana bomzala bami ubani othathatha imama laphana. Ngaphandle kwehlohonolo laphana othathatha imama laphana bafowethu. Bathi abakubangise ehlohonolo nali imama lizuwe laphana ngabe wenza njani mzala wami? Wasobona, wasobuka, wasobona. Yebo mzala. Uthi amthatha nganza kwethu. Okhongra ezansi, okhongra ezansi, okhongra ezansi, okhongra ezansi, okhongra ezansi, okhongra ezansi. Wakhongra bafowethu ungabi nomona, ungabi nomona, ungabi nomona. Yayinhle into yey'ngane bafowethu. Ayinhle into yey'ngane laphana. Sibuse ngicela umfolo ungene phakathi kwiprofile yakho umshiyele amanamba wakho. Ma uthi awu-2 wafaka u-2. Bafowethu nabanye sifaka ama-ice cream bafowethu siyaqeda life goal ishaya isikhathi life goal yethu laphana. Izoshaya isikhathi life goal yethu laphana. Bafowethu i-life goal yethu izoshaya isikhathi laphana. I-life goal yethu izoshaya isikhathi lapha. Dimakatso lapho siyabonga ngerose. Ngicela wenze kube ice cream mama. Sibonga kakhulu nje mama ngerose. Sibusisiwe. Ngithe mama ngena kwi-profile yakho ubhuti umshela amanamba wakho. Sibusisiwe. Sibusisiwe. Hawu uyajabula ntombi. Sibusisiwe. Hayibo. Wesibusisiwe. Yini bafowethu? Nangu Sibusisiwe ngichama engafuna ukuvula afuna ukukhuluma nami. Wesibusisiwe lapha yeke ungichama. Yini bakwethu? Yini bantu? Ye. Ngishaya likhali. Kwaye mamfaka mzala wami. Wele hlangana kuyalunga lapha mzala wami. Hlohonolo. Yes, but she haven't sent anything. Okay, linda kanjalo mzala. Ngishaya i-network yazi. Sibusisiwe mzala, ngena phela kwi-profile yakho umshela amanamba wakho. Uyezwa mzala? Uyezwa nina Sibusisiwe? Hlohonolo ngena kwi-profile yakho umfollowe njengamanje. Okay, no problem. I'll do so. Ushiya amanamba wakho manje asithole kahle lapha ukuthi ubusisiwe uchazwa yini lapha. Busisiwe. I-network la kimi. Asithepeni screen bafana bafana sifana ice cream bafana umzala kushuda kancane bafowethu. Asithepeni screen ngaza kwethu lapha sigijeni umzala lapha bafowethu. Asithepeni sifana ama ice cream lapha. Ama ice cream kanza kwethu ama ice cream. Ama ice cream. We. Ngibona umdlalo lo. Wehlohonolo. Welihlohonolo buya lapha. Asithepeni screen nganza kwethu, asithepeni screen nganza sigijeni umzala. Buti. Asigijeni umzala bafowethu lapha, asigijeni umzala. Hlohonolo. Buti. Hello. Buya lapho Hlohonolo. Uyamthemba lo muntu wakho? Uyamthemba lo muntu wakho? It's like she's not serious. Ohlala kanjena, hlala phansi, shiya phansi indaba yalo muntu osinekayo, wangazi usinekayo. Radebe, Radebe lapho. Hayibo. Hey kuyadelela lo. Hayi thula. Wena Radebe. Yebo. Radebe. Wena Radebe. Thula Lindo. Hello. Vula ikhamera yakho lapho mama. Network. All right, ithi ngizama ukuyivula ngisebenzisa network. Ngizolibetha lezi manje. Bongilapho, bongilapho, bongilapho. Ritumetsi mzala wami. Bongilapho, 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 bongilapho. Bongilapho lihlahla lapho mzala wami. Eh sadlala ngokhongra bethu bafowethu. Hayi sadlala ngokhongra bethu sichaze emahade ukuthi ubani wabani sobunendawo. Retumetsi nohlahla lapho mzala wami. Thanks for rose. But Musa. But Musa. Yebo yebo baba. No, she came back. She came back. She literally came back. Okay, mzala wami, uhambe kahle emagasi. Bongi lapho mzala wami. Sichaze manje ukuthi ubani wakabani. Hadebe. Ngiyonela Hadebe ngise Carlton Village Joburg. Yeah, hello. Usingile? Ngiyaphila. Usingile noma Hadebe? Ngisingile as in single nje. Kuze kuba kuyipanel, mana kancane anele, mana kancane anele. Kuze kuba kuyipanel ma wena manje. Anele, siphazamisa mzala. Anele, mana kancane siphazamisa mfowethu. Oh, let's go. Kuze kuba manje. Uyaxoxa lo muntu ngithi akamancane uyaxoxa bafowethu. Hey. Wey. Hey, uyabona futhi lento eyivezayo lapha. Yini manje futhi lena? Yini evezayo lapha wena? Madebo sekuba kwipanel. Ah ah. Usekuba kwipanel mama. Angizwakali. Usekubani kwipaneli? Oh ngifuna lo cashayo the Kolomothi or Locomotive, ngaphandle locomotive bafowethu ngicela ubone 2% bomama. Ngaphandle locomotive i2%. Bathi abakuphazamisa locomotive laphana nali mama lize kuwe laphana ngabe wenza njani lapho mzala wami? Angizwakali. Uthi nje nix. Uthi nje nix. Uthi akezi ukholomuthi. Ukholomuthi. Uthi akezi ukholomuthi. Okay bafowethu laphana enza okuhle. Uthi akezi ukholomuthi. Enza okuhle.